dihasilin ame tawon? Babe kagak nanya sih sama tawonnya. Nggak tahu tuh hasil dari dia apa yang lain. Ah, babe bisa aja. Ini digosokin ke kaki, Be. Di gigi bakal gantiin odol. Paling anget gigi lu. Assalamualaikum, Be. Ini, Be, ikannya lumayan banyak, Be. Alhamdulillah. Lumayan nih ikannya. Eh, bubunya Cang Romli jadi dipindahin. Jadi, Be. Tapi, Be, ayah agak curiga nih, Be. Yang bikin lubang di tengah hutan itu Eh Jupri, jadi lo tukeran bubu sama encing lo. Jadi, kan udah keputusan rapat adat. Lagian nih, encing lo itu aneh banget. Yang namanya rejeki nih, udah ada yang ngatur. Makanya rezekinya seret. Sampai-sampai ikan di kali nih, gak ada yang mau nyamperin dia. Eh, Nanda, lo kalau ngomongin orang jangan teriak-teriak. Kedengeran sama orang yang diomongin. Eh, mana ngomongin rezeki gue lagi lo. Emangnya lo mancing udah dapat ikan, ha? Ada dong. Ya lumayan lah untuk makan 3 hari. Udah dulu ya Romli. Gua capek udah sama lo. Selamat menjemput rezeki Romli. Cing, kita pindahin bubunya sekarang, Cing. Ntar 10 tahun lagi aja. Pas ikan di sungai ini udah kagak ada, baru lu angkat bubu lo. Ayo balik dulu ya, Cing. Iya. Lokasi baru, rezeki baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi netizen, si adek makan mangga kuini masuk angin yang dikerok di pipi. Kalau udah jam segini, mending pantengin di MNC TV. Selamat datang dalam acara Magic. Tepuk tangan semuanya. Pokoknya episode kita kali ini menceritakan seorang kakek yang sebenarnya keadaannya ya tidak cukup berlebihan, tapi dia rela berbagi apapun yang dia punya untuk sesamanya. Nah, kalau gitu langsung aja kita panggilin, yaitu yang pertama Ade Bang Dapa sebagai penjual sayur dan juga ada yang pembelinya yaitu Po Umi. Yo, sama-sama kita ngomong action. Heh. Wih, laku. Alhamdulillah. Laku. Kagak. Sayuran. Sayurin. Sayuran. Abang jual sayuran. Jual sayuran. Berarti ada sepatu dong. Lah, bikin emosi aja lo. Apa sih, salah aja gue. Ini kan abang jualan sayuran, kagak jual sendal. Ah, udah lu jadi beli nggak lu? Ah, nanya aja lu kayak turis lo. Ya emang ada apa aja sayurannya? Ini banyak nih. Kamu tahu nggak perbedaan kamu sama sayuran? Asik. Aduh, pala lu bolu mari lama. Nggak ada kecoa aja sama kamu. Ini kagak ada yang mau beli dong. Yang diperankan oleh Mpok Eka. Action. Ada. Mau ngapain, Bang? Ya, saya kira sama kayak begini makanya pindah. Bajunya sama. Ini siapanya sih? Gue kakaknya. Kenapa sih? Ijo, badannya padat. Lo orang apa lontong? Bangun, bangun. Tidur aja lu. Dah, Umi. Umi, pokoknya lu sekarang ya, sayurannya nih lu masak, lu bikin makanan enak buat kakak nih. Terus abis itu lu bikin ikan cerewet. Gimana kalau kita masak ikan stupid aja? Ikan stupid? Ikan apa kayak itu? Ah, kenapa ikan stupid? Kenapa jadi stupid? Lah iya, udah tahu kembung masih aja berenang. Gimana mau nggak? Udah. Deh, kalau gitu deh, Mi, sebet abis lu masak ini lu ikan baju, lu cuci baju. Kita ini sama saudara nggak boleh begitu, benar? Betul. Wah, netizen. Mau tahu gimana? Malu. Iya, maaf. Iya, benar. Nah. Upah lu manen kentang. Kentang-kentang yang jelek yang ada di kebun boleh buat ayah, po ye. Jangan, itu bakal kambing. Daripada buat kambing, mending buat ayah, po. Ah, ntar kalau gua kasih ke lu, tuh kentang-kentang lu jual ke juragan kambing kampung sebelah. Udah kebaca akal-akalan lo. Kagak, po. Buat dimakan keluarga ayah. Ntar aja, kalau kambing udah kenyang, baru sisanya gua kasih ke lo. Kasih ke keluarga Siti aja nya, kentangnya rada jelek. Eh, Abi, Nya tuh gak demen ya sama keluarganya Pomi. Tapi kan ayah suka sama si Siti. Jangan pacaran masih Pik. Pik, emang ayah ayam. Lagian siapa sih yang mau pacaran? Eh, Abi, kan Nya udah bilang, anaknya Om Pomi semuanya tuh anak angkat. Lu lihat aja tuh mukanya beda-beda. Lagian ngapain sih demen sama anak yang keluarganya gak jelas di mana? Ya berarti Empo Umi sama Bang Dava artinya mulia, Po. Mau ngurusin anak-anak yang orang tuanya udah kagak ada. Maupun orang tuanya yang udah ninggalin tanggung jawab. Lu gak usah muji-muji dia deh. Lu masih mau kerja sama gua kan? Jadi gak usah sok bela dia. Udah. Balik sana. Upahnya udah gua kasih kan. Balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, abang bawain gorengan khusus buat Nya. Khusus buat ayah, Bang. Azek. Kan lu tahu sendiri, abang tuh di mana-mana pasti selalu keinget sama lu. Apa so sweet banget sih? Ah. Ya Allah, emang aku najis apa di mata kamu? Ya deh, aku bikinin teh dulu ya. Tapi nggak manis karena nggak ada gulanya. Ah, kalau kamu yang boy juga jadi manis. Aku bikinin ya. Beh, ayah dibawain apaan, Beh? Deh, babe bawain minyak tawon. Kan kaki lu lagi keseleo, biar cepet baik. Nih, tuh. Ini minyak dari tawon, Beh? Ya, dari pasar beli. Dari tawon. Hah, maksud ayah, ini minyak dihasilin ame tawon. Babe kagak nanya sih sama tawonnya. Nggak tahu tuh hasil dari dia apa yang lain. Ah, babe bisa aja. Ini digosokin ke kaki, Beh. Di gigi bakal gantiin odol. Paling anget gigi lu. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Ini, Be, ikannya lumayan banyak, Be. Alhamdulillah. Lumayan nih ikannya. Bubunya Cang Romli jadi dipindahin? Jadi, Be. Tapi, Be, ayah agak curiga deh, Be. Yang bikin lubang di tengah hutan itu... Ah, udah ntar diceritain aja di adegan selanjutnya. Abang benerin dulu noh genteng yang bocor di dapur. Biar ayah kagak kehujanan kalau masak. Weh, asik! Ikannya banyak banget tuh. Udah, ayo nyak siangin. Kok disiangin, dipagiin dong? Ini kan masih pagi. Maksudnya siangin, bersihin sisiknya balsem. Bersih pakein sabun. Udah buruan. Jupri, bantuin Babe yuk beresin dapur yang bocor. Oke, Be. Yuk. Ya. Ya. Hah, akhirnya kita bisa ke sungai lagi. Beberapa hari ayah di rumah terus. Gabut. Minyak tawon bawaan Babe manjur banget ya. Ih. Yaudah yuk, cek bubuk kita yuk. Hati-hati jatuh. Wih, ikannya banyak banget. Iya, lebih dari kemarin loh itu. Yes, yes. Bener kan banyak nih. Segera bereskanlah bubu-bubu kalian. Nanti sore ada hujan besar. Daripada bubu-bubu kalian hanyut, lebih baik selamatkanlah. Lah, kaki siapa? Kok tiba-tiba ada di sini? Aku kakek buyut kalian. Ratusan tahun yang lalu aku telah wafat sebelum kalian lahir. Bahkan sebelum kakek nenek kalian dilahirkan, aku telah menjaga kalian. Maka segeralah pulang. Cepet-cepet ambil bubu kita, cepet-cepet. Ayo, Bro. Udah pada mau balik loh. Iya, Cing. Soalnya tangkapan ikan kita udah banyak. Terus tuh bubu kok dibawa? Iya.